Muy bien amigos, en este primer tutorial de confección al máximo vamos a enseñarles a cómo reparar, cómo arreglar el encendido de la máquina recta e industrial. En este caso puede ser en cualquier máquina, puede ser Overclock también o en las otras. Bueno, como vieron, al encender no vibra, no hace nada la máquina. Bueno, ahora le vamos a enseñar a cómo conectar y cómo hacer la prueba para que ande, ya que no es el encendido, no vibra, no hace nada, es porque el capacitor no es, porque si vibraría, aunque sea un poquito, sería el capacitor que hay que cambiarlo, eso ya es otro tema. Bueno, en este caso vamos a proceder a sacar esto y a probar primero si realmente es eso, como para que hacerles convencer que es eso en el 80% de los casos. Procedemos a hacer la conexión con otro cable obviamente y conectándolo a este lado. Anulé el de tierra para probar y bueno, procedemos a hacer la conexión y van a ver que va a encender. Como vieron amigos, haciendo la prueba ha funcionado al 100%, el motor anda excelente y vuelve todo a la normalidad. Obviamente hizo el encendido directamente porque no tiene conectado esto. Así que, bueno, desconectamos. Y lo único que tienen que hacer es poner este mismo cable o comprarse otro y cambiar ese que está acá. Cambiar este todo y conectar este y hacerlo pasar y volver a conectar todo como estaba. Bueno amigos, ese ha sido el problema. Se ha solucionado en el 100% de los casos y no es el motor que no anda. Primero tenemos que hacer las pruebas correspondientes. Bueno, este es mi primer video de confección al máximo. Mi nombre es Rodrigo y espero vernos pronto para un segundo video. Hasta la próxima amigos y les invito a suscribirse y darle like. Gracias.